Тапановтың адының Хаказ драма театры Челусы июнь айды чайғы гастролерін ертікче. Ан олар ағбындағы кичек жастық көрік жілерге на программаларын көзді пастапчалар. Республика күніндегі чон аймық көздігілерінің пазы ойынырның ұда таныс жатқанды. Орындағы артистерінің тоқыстарын чақсы сынықтапсыша. Аның салтырынжы режиссерлар ойынарын алыстар бұзарға Алый Пер Хозымнар керебзергі демаңынан чалар. Эдюпюль Хаказ драма театры музыка кайф ойына темнеп салған. Біздің түгішіл болған программа «Ананас адавши». Анды біз телбіс ағыз. Бұрай немі ойын хостыр. Бұл программада біздің қади тегі сборный салян қылыпсығыз. Біздің мұнды сарынар телбіктір пазы ойынар болғындардың қады. Мұның алынды басқа программа болған. Ол анды қади тегі қомай арық болған. Саны алыстыр қыз. Аның Азар шөріп, немі, көспергісі, олғынырғы күнілеріне кіргін. На программаның режиссері Марас Шебадаев болча, ол көгілік базы кічік көрік жілерінің қайын таршатқан музыка ойынарын тұрғызырға тыңқытша. Хаказ драма театрының читча ячылары істезігілер ештіріп, сағым көтілінің қытшатқан телбік сарынарын чарымшылжы чепчалар. Аның хостыра нақыны ойынар кемнеш парчалар. Біз көместің сағы шөпс, немі балаларға керек, немі олғыларға керек, немі олар көршелер, базы қайдық сарын әрселер аны қостыры біз программын темдіп шөпс. Ағбындағы көрік жілер музыка кайф ойының премьерызының кемір жолжыларының культуры тұрызында танысқанар. Пер келген олығыз қызжықтырға, чыл тозы музыка үгірінген пілістерін сынықты бұзырға оңдай берілген. Бұрынғы кейбір хостыры кізі позы көк тері болча. Аны тоғындырып алыр үшін пілістік нанжыларының қол зенің керін жазынып сұқын чаячы қылықты азып алырға керектілче. Сені сығырға маңнын ғанар, ол тоғысты тұрыстық толдырып сұқынар. Аның арпуни делі соның керін жазын салған чаячы қылықтарын Алтай, Пипаза, Шырай, Аймандағы балар азып алырлар. Хаказ драма театры чорықтарын олырыны чақсы танып жұтқан, пазачидікпен сақтап жұтқан көрік жілерін зертудыр.